Bom pessoal, nu sta na cidade de Tarrafal, cidade ki sta ta acolhe Festival Pela Paz 2024. 12 a 13 e 14, Tarrafal é palco de paz e também sta ta celebra centenário de Amílcar Cabral. Dja viu qual é? Mena, mi kre nha camisa preto, ya. Ou não, tipo cabo. E preto. E e txega un kuza, pessoal, abo ki nunca odja Mayra Andrade na un show, pamodi ku ka sa ben li, mondangue? Hoje N tra foto ku Mari Lúcio, mondangue. Ou não. Man, Então é nos semana, semana ali facilmente bu ta encontra com artistas, com celebridade. Já encontra com o JP, com si esposa, manera. Tudo bom. Bu gosta de música de Mayra Andrade? Claro, credo, sempre ta canta. Canta um lá, preferido. Lua nunca sabe se de céu. Mas ele tá Não, cantando. Lua é de Princesa. Ele tá cantando, por isso é vontade. Manga sa canta, agora se Cantar crê. uma- Não, mas canta aquele que bu gosta. Vem ali. Tem que cantar numa música de Mayra Andrade, anda. Senão o JP tá canta, já é mais pior. Vem. Não, não, nunca canta. Não, é bom na canta ter um sopador, Não, mo. não, calma, bem com ele. JP, Cantar canta. na democracia, mansaba Mansaba- uma fudir, é, sucundir, mas eu sei qual é. Natura sai na claro. JP ia virar falido. Então um álbum. Vocês não Tem um Zé? brincam. Um álbum de céu que tá, ué, que um é no YouTube. E que álbum que eu gosto? É um Mano? álbum, dá só álbum escrito. Ah, é? Yeah. Mas canta uma música desse que eu gosto. Não, nunca tá canta agora. Cuidado, cuidado, cuidado. Pessoal, eu não encontro com um artista que está no Festival Pela Paz. É Mauro, homem. Então, Coisa uma que está. a minha está vivo, graças a Deus. Está tudo aposto para aquele grande festival. Preparado para. Para. E que dia que tatua? É dia 12. Então, pessoal, dia 12 que tem início o festival, não tem encontro esse grande artista na palco. Já a música está tudo selecionado? Tudo, está tudo, está tudo a metade do caminho. E que temáticas assim, que gênero que o senhor subir palco agora? Se não, está um funaná lento, está um reggae, está da morna também. Está tudo, tudo organizado. Eu sei, pessoal, Tarrafal, esse dia ali também ser grande de palco de artistas, então na rua tem, ah, não tem encontro com o artista, eu não encontro com ele, ele por acaso, que também está na palco de Festival pela Paz, coisa que pessoas podem esperar desse dia. Um grande prestação. Ok. Certo. certo. Então até lá. Mas hoje também vou atuar com um grande artista. É, artista. Tipo, que tava, ele tava acompanhou. Ah, e Manel Candinho, com Manel, Sim, Manel é um grande artista. Grande tocador. Exatamente. Então, pessoal, então, fica atento, esse dia no Tabá encontra esse grande artista junto com outros grandes artistas. Ok. Até lá. Obrigado. Vai, de nada, tchau, tchau. Yeah. Bom, pessoal, semana espanhola não está na celebração pela paz hoje. Não sei também com um artista que está na Tarrafal, é bem lá de praia. Taker, Yes, paz, que você que tá flow. paz. Paz? Yeah. Não, é paz. É paz, simplesmente. Palavra de paz, paz. Yeah. Paz, Ah. união e harmonia. Paz, união e harmonia, yeah. Uau. Você entende, mas o mundo de hoje só precisa de mais assim, paz, sempre tem, tá precisa. Sempre, e tá continua sempre. Não sabe se de que ele mostra sempre, mas humano mesmo de paz. Uau. Paz mesmo. E na boa arte, coisas que você faz, performance, você eleva isso? Yes. Um dos focos principais mesmo é te mostra aquele paz. Ou não? Mas aquele paz que te leva onde está. Aquele paz mesmo. E foi paz que foi fazer o Larga França, o bem Cabo Verde, não? Aquele paz que ainda tem lá Cabo Verde que te dá então, é paz. Uau. E eu acho muito bom aquele, aquele coisa de paz para comer. No mês, se tem uma coisa que o humano tem que pôr na cabeça, é paz. Interior, hein? Uau. paz interior. Então, sei qual é, quando menos, mais. Paz. Yeah. Cabo Verde, dez ilhas, um coração. Dez pedaços de terra, dez filhas de um vulcão. Um povo pobre, ego fortemente nobre. Almas de ouro vendida a preço de cobre. Nha Cabo Verde, pamó que busta preso. Busque esse bu valor e mundo dou um preço. Nha Cabo Verde, nada verde, te esperança é preto. Ya, nha cabo preto, pa frente um bom futuro, pa trás um passado duro, nha povo pele escuro, forte mas inseguro, Cabo Verde, Cabo Verde, na bu oceano, Cabo Verde, Cabo Verde, boi soberano, no passa fome, homem branco, põe nos pai corrente, no passa fome, homem preto, bira combatente, no mata fome e nos nome passa a ser valente, no tem barragem, lá na órgãos, mas nunca na mente, nha Cabo Verde, terra seco, mas nos mente é fértil, nos opressores põe Ponu medu ma ka ponu inerti. Xikotada korta karni ma ka toka alma. I nos korpu sanga raiva kes ki tranu kalma. É ka vingansa, é liberdadi ki nha povu almeja. Nu djobe paz ku un poku gera e foi asin ki seja. Indipendentis, dipendentis di un munti kuza. I oji livri di korentis prezu notu kuza. Nu tradu branku podu pretu ki tanbe ta abuza. Ki tranu tantu ti nos tetu oji es kre diruba. Kabu Verdi ka bu perdi ka bu rendi labanta. Abri bus ovidus é pa bo ki N sa ta kanta. Uns fla nos praia é kapital. Otus fla Son Visenti é prinsipal. Mi N fla nos tudu nos é igual. Ka bali pena tantu stresa nos é irmons afinal. Yeah, i ka ta faze nun sentidu luta pa nos paz i dipos bira inimigu. Libra di stranjeru pa gera ku kunpanheru. Nha povu kal ki é nos eru, nha povu kal ki é primeru. Nu uni pa nu vivi pa sotaki sipara-nu. Skese kor i aparensia pamo alma ki é iternu. Pamo alma ki é iternu. Skese kor i aparensia pamo alma ki é iternu. Skri pau pau mondangaxe porra ta brinka. Yeah. Best, best. Tudo pela paz. Yeah, yeah. Bom momento. Kel Ou não? Tudo pela paz. Kel txoma ki da ganha di un vez. Nossa, não sei na apela pa paz. Se é festival pela paz ta acontece na Tarrafal. Yeah. E boi um homem ta parece um de paz ou não? Claro, eu cá sei qual é. É um lema importante para mim. É te ajuda a comunidade, alerta sobre coisa, principalmente no momento que não está passa, tu é. Que ele está é boa iniciativa, organização em geral. Então espero que a coisa ali tá continua sempre. Check. Que tá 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 serve, tá grande pulso para consciencialização de tudo o nosso cidadão cabo-verdiano. Obrigado pela mensagem. Obrigado, Sei qual é. vai. 12, 3 e 14, Tarrafal. Tudo pela paz. Power, mano. Yeah. Está junto, é?